Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mukutonera chigawo chino chakummawa pompano pa Dreams Media timabwera ndi nkhani zosiyana-siyana kuchokeranso makamaka ngodya zonse zingapo za dziko lino. Tisaiwale ife monga Malawi tili ndi president wanyowani imwe ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Yeyu ndithu adayima komanso kupambana pa zisankho za pa 16 September kuyimira chipani cha DPP, Democratic Progressive Party. Chiwinireni ndithu kwakhala kuchitika zinthu ziwiri zitatu zimene anthu ena akuyamikira, ena akupereka maganizo osiyana-siyana, komabe oiniwo anthu ambiri ndi okondwa ndi mtsogoleri ameneyi potengera kuti yeyu ndithu adawina ndi mavoti ambiri. Mu mbiri ya dziko lino palibe mtsogoleri amene adawina chisankho modabwitsa ngati mene wachitira mkulu ameneyi. Kumafunso ndonena kuti kodi nkhani imeneyi ikulowera kuti takhala pompo chifukwa tabwera ndi nkhani ina imene tikhale tikukupatsirani posachedwapa, ndipo chomwe mungachiteni ndi kungopanga subscribe ngati muli alendo pamudzi pano, koma ngati muli mzika zomwe zidapanga kale subscribe tangopangani like, comment komanso kupanga share kwagawira mzanu ena amene pakadali pano alibe kuthekera kuonera komanso kumvetsera makamaka program imeneyi. Choyambirira chonena kuti ndiwerenge report kuchokera pa tsamba la Zodiac Online, ndipo tikawerenga report limeneli tikhale tikuligadabula kulisungunula kuti kodi report limeneli kuti bwanji, komanso tikhale tikuwerenga maganizo a anthu osiyana-siyana kuchokera comment section kuti tikhale tonse tikumva zomwe zikukambidwa kuchokera kwa anthu. Report limeneli lalembedwa m'Chingerezi ndipo tikhale tikuliwerenga ndithu m'Chingerezi chimenechi mpaka natifike kumapeto. Ndipo kuwerenga kwake tikuti Southern Africa leaders have pledged to take urgent steps to help resolve Madagascar's political crisis and restore stability in the country. This following rising political and social tensions in the country. During a virtual extraordinary summit chaired by President Arthur Peter Mutharika in his capacity as chairperson of the Southern Africa Development Committee SADC organ on politics, reaffirmed its commitment to supporting peace and democratic governance in Madagascar, urging all political actors to pursue dialogue and avoid violence. In a statement, the bloc approved the immediate deployment of technical fact-finding mission to Madagascar by 22 October to assess the situation and report back by the end of the month. SADC also called for the protection of vulnerable groups, including women, youth, and elderly, and directed its secretariat to coordinate efforts with the African Union, United Nations, and the Indian Ocean Commission. Mwina tingochita mongo tambasula mkachichewa ndithu kungomveka mwatso makamaka kuchokera pa report limene tawerenga m'Chingerezi. Nkhani yake imene yagona apa ndi nkhani imene ikuchitika ku Madagascar kumene kunali mademo oyipa kwambiri, ndipo mzika zina zachita ngati kuti zayambitsa nkhondo mdziko limeneli. Ndipo Professor Arthur Peter Mutharika akuti ndi chairman wa bungwe limene la SADC makamaka kumbali ya mndale political organ on politics. Iyeyu ndithu kumeneku watumizako mayi Joyce Banda kuti akayimirire dziko lino pa zokambirana zimene zikuchitika mdziko limeneli makamaka kutsatira kumenyana komanso kusamvana kumene kuli mdziko la Madagascar. Komabe potengera kuti Professor Arthur Peter Mutharika ndi chairman, chinali chofunikira komanso cha mzeru kuti iyeyu atsegulire ndithu mkumano umenewu. Koma chimene chadabwitsa anthu chonena kuti iyeyu ndithu sanapite physically kuti akakhale kumkumano umenewu, kuposaposa ongotumiza mayi Joyce Banda komanso potsegulira anatsegulira kugwisa ntchito makina amagono vicho kungotsegulira koma muli kwina ndi kwina
osachita kupezeka konko physically komano ija ya virtual. Ndipo iyeyo ndithu walimbikitsa kuti pakhale kumvana komanso aonetsetse kuti anthu ena amene ali kuti mwina azimayi ana ndi anthu ena ulumali atetezedwe pakusamvana komanso kumenyana kumene kukuchitika mdziko limeneli la Madagascar. Chachikulu chodabwitsa chimene chachitika pamenepa ndichonena kuti Peter Mutharika sanapite kumeneko. Tonse timadziwa kuti chimodzi mwa zinthu zimene zimaononga chuma cha dziko ndi kuyendayenda kwa mtsogoleri. Chifukwa mtsogoleri akayenda kungotuluka kokha kupita dziko lina, ndalama za nkhaninkhani za dziko zimaonongeka kapena tinene kuti zimagwiritsidwa ntchito pa ulendo umenewu. President akamatuluka mdziko amayenda ndi khuimbira anthu, amanyamula ndithu anthu angapo amene amayenda nawo, onse aja amakhala kuti atapa chuma cha dziko limenelo kutuluka nacho kumapita kwinako. Komanso musayiwale kuti president kuti atuluke pamafunika ndithu ndalama zakunja, chifukwa pogula ya tiketi magula ndithu mu ndalama za mayiko ena ngati dzikolo liloti lifunika ndithu foreign currency. For example, munthu ufuna upite ku America sungagule tikiti ya ndege kumeneku kugwiritsa ntchito makwacha unless otherwise matenga ndithu chuma chochuluka cha dziko. Komanso kumakhala ma allowance ndi zina zotero zimene ndithu zimaoneka kuti ndalama za nkhaninkhani zimakhala zikutuluka mopanda dongosolo. Koma Peter Mutharika kutengera ndi malonjezo ake ananena kuti iyeyo ndithu aonetsetsa kuti ma meeting osiyanasiyana opanda pake onena kuti ndithu akhoza kutheka kuchitika ali uli kwanu wina ali kwawo, pasamakhale ndithu kukumana. Tizitha kungochita ndithu video tili mu dziko la makono, dziko limene ma AI komanso zina ndi zina zipangizo za makina a internet zili patsogolo kotero kuti titenga advantage posafuna kuononga chuma cha dziko. Imene ndithu ndi imodzi imene Peter Mutharika komanso boma lake likutsindika kuti tiyendetetezeni chuma pogwiritsa ntchito zinthu zimene zikhoza kuseva ndalama mu nthawi yoyenerera. Ndithu yeyo ndithu anthu adabwa ndithu pa zimene wapanga Professor Arthur Peter Mutharika. Koma ndisakubwera pano kumangobwebweta ngati mfano wopanda pake. Tete ndipite ndiso mu comment kumene tikhaidi kumvaso zinthu ziwiri zitatu zimene anthu osiyanasiyana aperekapo maganizo awo makamaka pa chiganizo cha mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika posapita ku mskumano umenewu pamene amene akuti akakhalepo koma wangopanga ndithu kungopanga open kumano umenewu kugwiritsa ntchito makina a internet virtual ngochiti virtual meeting. Tete ndiona ndithu maganizo amzika zosiyanasiyana pa zimene Professor Arthur Peter Mutharika wachita. Takhani pompo chifukwa tikhala tikukadabula nkhani imeneyi mpakana kumapeto. Komabe ngati mwafika pakadali pano ukuonera program imeneyi ndi kuti mwayikonda komanso yakusangalatsani, chimene mungachite ndi kupanga subscribe, like, comment komanso share monga mmene tinenera kumahambiriro kuja kuti zimenezo zimatithandizira kuti tikhale tikupanga zinthu zina ndi zina. Koma kufunso nkumati kuti anthu akuti chani pa zimene Professor Arthur Peter Mutharika wapanga. Tete tiwerenge ndithu ma comment anthu osiyanasiyana kuchokera ndithu pa tsamba limene la Facebook makamaka la Zodiac line Christopher Dinala kuti president koma uyu aize koma mbuye pulipatsa Professor. Brian Banda kuti zinthu zikuvuta ndikale kumalawi kuno koma anthu ena ndi pamene wina ayiweka. Comment yosemphana ndizimene zikuchitika pamene Aida Sila kuti chikanatenga PhD pa Yale, chinakatenga PhD pa Yale University, chili ndi mwana wamkazi yemwenso ndi lawyer wokuda woyamba wanzeru koopsa ku America. Ivivi vili ndi nzeru vochina Mutharika watero ndithu nkulu amene kuti ndithu achinapitala na nthodi nzeru zawo nzosefukira. Ubongo wawo ndi highly folded, si ubongo ngati wambalame kapena ubongo wa chitete. Gift chikacha kuti let the people decide what and who they want. Andrew Tembo Jr. kuti virtual meeting yatheka apa osati yambakata kukwera ndege. Malia Majamanda kuti akanapita konko ndi nduna 7 plus mfumu ndi zizukulu. Victor Kaunda kuti already a military leader is being put in place and will retain power for peaceful election after 2 years. After Masoda kuti God bless APM, age is just a number. Reminder,
but knowledge is a blessing. Tuwetenge comment ya chomalizo chokera kwa Papa William Kadete kuti African leaders amakonda kusapota mtsogoleri wa ziphuphu Katangale ndi osasata malamulo, anchotsa ndi anthu omwe sakumufuna. Jimmy Susa kuti this guy never come to lead but to save love you APM. Anthu tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.